Mae cyfrifo'r ymrediad ar gyfer set o ddata'n eithaf hawdd. Mae rhaid chi ffeindio'r eitem data mwyaf a'r eitem data lleiaf a ffeindio'r gwahaniaeth rhwngthyn nhw. Yn geiriau eraill, ydych chi'n gwneud y swm mwyaf tynnu lleiaf. Nawr, mae'n bwysig nodi, dydy'r ymrediad ddim yn gyfartaledd, average yn Saesneg, yn hytrach mae o mesuriad o wasgariad, yn Saesneg measure of spread. Hynny ydy, mae'n deithio ni os ydy'r data sydd gennym ni yn agos at ei gilydd, neu efallai fod yna amrywiaeth mawr yn y data, a big variation yn Saesneg. Nawr, gadewch i ni ystyried yr enghraifft ar y sgrin yn awr, mae gennym fi y tymheredd uchaf yng Nghaerdydd yn ystod pob diwrnod yn mis Chwefror. Nawr, mwyn gweithio allan yr amrediad ar gyfer y data yma, mae rhaid ni ffeindio'r gwerth mwyaf yn y dataf a'r gwerth lleiaf. Nawr, yn edrych amdano y gwerth mwyaf yn gyntaf, so 6, 7, 8, ydy'r mwyaf ar un o bryd, 9, 10, os ydych chi'n cyrraedd 10 yn fan hyn, nag oes. So i weithio allan yr amrediad, dwi'n cychwyn hefo'r rhif mwyaf, sydd yn 10, a rwan rhaid fi dynnu ffwrdd yr rhif lleiaf. Nawr, be di'r rhif lleiaf fan hyn? So 4, beth yw'r llain y 4? Na, dim eto. 4, dal di'r lleiaf. Ia. Felly, ar gyfer mis Chwefror yng Nghaerdydd, y tymheredd lleiaf ydy 4. Ac felly, yr ymrediad, 10 tynnu 4, ydy 6 grad Celsius. Nawr, sy'n ni'n gallu cymharu Caerdydd wan hefo dinas arall. Dydyn ni Moscow, mae gennym fi ddata fan hyn, ar gyfer Moscow yn Rwsia fan hyn. Eto ar gyfer mis Chwefror, mae gennym fi'r tymereddau yn fan hyn. Nawr, i weithio allan ar ymrediad ar gyfer Moscow, dwi angen ffeindio'r tymheredd uchaf yn gyntaf. So, 3, fan hyn o beth yn cyrraedd 3, mae hyn yn negatif. Di fydd yn cyrraedd 3 fan yna. Mae'n ei 4, di'r mwyaf hyd yn hyn. 6. So, a dyna ni. So, 6 di'r mwyaf ar gyfer Moscow. Wedyn, ein dynnu ffwrdd y lleiaf. Nawr, mae'r lleiaf fan hyn, dwi'n meddwl yn fod yn negatif. So, -2, -4, -5, -7. Beth yn llain y -7 yma? Na, dwi'n gweld byd llain y -7. Felly, dwi angen ffeindio'r gwahaniaeth rhwng 6 a -7. Nawr, y gwahaniaeth rhwng 6 a -7, fasa yr un peth a'n neud 6 adio 7, sydd yn 13 grad Celsius. Nawr, drwy gymharu'r ddau ymrediad wan, dwi'n gweld fod amrediad Moscow yn uwch nag amrediad y Caerdydd. Mae hynny'n deithio fod yna fwy o amrywiaeth yn y tymereddau sydd ei gael yn Ninas Moscow yn y mis Chwefror o'i gymharu â'r tymereddau yn Ninas Caerdydd. Hynny ydy, oedd y tymeredd yn fwy cyson yn Caerdydd, oedd yn fwy amrywiol yn Moscow. Nawr, cyfle ydych chi wan gweithio allan amrediad ar gyfer 2 ddinas gwahanol. Fan hyn mae gennym ni tymereddau ar gyfer Efrog Newydd, New York, a hefyd Llundain. Gweithio allan ar ymrediad ar gyfer y 2 ddinas, ac yna fydwch chi gymharu nhw i gweld pa ddinas sydd efo'r amrywiaeth lleiaf yn y tymheredd yn ystod mis Mawrth. Ac ar ôl chi geisio ffeindio'r atebion eich hun, marciwch eich gwaith, mae'r atebion cywir ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.